Karai Kasang a ahkrung nga ai mungga a matu aten ahkying jaw ya nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, chyeju hpring nga u ga, myit ai lam yawng awng dang u ga. Dai ni gaw, shi a amying ningsang hpe shaga ai ni ngu ai ga baw hte, Karai mungga hpe jawm myit mang yu ga. Ja pawt yu rawt wa ai hte, kabu hpa mungga nggwai hpe, gap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau sa hkrung ga law. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na re. Roma daw kaba 10, daw kaji 12, 13. Shi hpe shaga ai ni yawng mayawng hte hta chyeju hpring nga ai, shing rai, dai Madu a amying ningsang hpe shaga ai masha kadai mung hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai. Na la sai mungga Karai Kasang a ga re, anau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga chyalu re. Masha gaw lama ma hpe shamyet shanat kamhpa nna, sak hkrung lam a n-gun shatai chye nga ga ai. Matut nna dai shamyet kamhpa lam hte gumrawng ai atsang de mung du chye nga ai. Gumrawng ai ngu ai shaloi, n chye gumrawng ai masha gaw kadai mung n nga ai. Israela masha ni hpe hking saw share taw nga ai Goliat gaw shi a n-gun atsam hte ri nhtu hta kamhpa nna gumrawng ai Karai Kasang a amyu masha ni hpe share hking saw wu ai. Dai aten hta hpyen gasat hpaji hpe atsawm sha shaman shakyang tawn da ai ni kadai mung n htim kwi ai. Karai Kasang hpe chye chyang ai Dawi gaw, dai Goliat hpe Karai Kasang a amying nsang hte sa nna gasat dang kau sai lam, anhte yawng mung chye chyalu re. Dai ni anau ni hpa baw hta shamyet kamhpa nna gumrawng hkrum hkrup nga ga ai kun? Hkun lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 7, 8 kaw nna sharin la nna, myit dum ra na lam shaleng da nga ai. Nkau mi gaw leng hta, nkau mi gaw gumra hta gumrawng nga ma ai, nga ai. Lachyum gaw leng ngu ai, mari jahting da lu ai arung arai ni hta kamhpa nna gumrawng ai lam hpe ngu ai rai nga ai. Mawdaw lu nna gumrawng ai, sengke lu nna gumrawng ai, jakrung jakrai ni lu nna gumrawng ai. Nkau mi gaw gumra hta, lachyum gaw sharin shaman shakyang da lu ai, tinang a chye chyang kawng kyang ai lam ni hta gumrawng taw nga ai lam ni re. Ning re ai ni gaw kaning rai a ta, ngu ai shaloi, daw kaji 8 hta shanhte kataw nna kadawng mat masai, nga ai. Karai Kasang a amying ningsang hta kamhpa nga ai ni chyawm e gaw, rawt nna ngang ngang tsap nga ga ai, nga ai. Shaloi gaw, dai hpawt anhte jawm hti ai chyum ga, Roma daw kaba 10 kaji 12, 13 hta anhte hpe jahtoi ya nga ai lam gaw, Hkristu hpe, Karai Kasang hpe shaga ai ni yawng hte hta chyeju hpring nga ai, shing rai, dai Madu a amying nsang hpe shaga ai masha kadai mung, hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai, nga ai ga gaw, tengman ai ga, ahkrung nga ai mungga, chyeju hpring ai mungga, kangka re ai ga, rai nga ai law, ngu nna, dai hpawt Karai Kasang a mungga hpe woi myit mang nngai. Yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, hti ndang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu, shakawn hkungga ni hte Madu man de sa shang yang, hkap la shaman